Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ninga nilini Baibal relnak Lamkaltu an 22 a hme 30, a ngan 23 a hme 6 in 11 tiang. Ralkapbu hotu nih cun Judah mi nih Paul hi zei set te dah nan puh ti kha hngalh a duh caah a thaizing ah cun Paul cu a thir cincik kha a phoih i tlangbawi upa hna le khawngsil pawl hna i pum u tiah nawl a pek hna. Cun Paul cu a kalpi i an hmaika ah khan a dirter. Paul nih cuka bu chungmi cu a cheu Sadusi mi an si i a cheu Farasi mi an si kha a hmuh hna tikah khawngsil chungah cun a au i, Ka u le ka nau hna, kei cu Farasi mi, Farasi mi hna fa ka si. Hika i biaceih i ka um hi a thimi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti ruahchannak ka ngeih ruangah a si, tiah a ti. Cu bia a chim cangka in Farasi mi hna le Sadusi mi hna cu an i si i an i kuai. Zeicahtiah Sadusi mi nih cun mi hi thihnak in an tho ṭhan lai lo, vancungmi an um lo, thlarau zong a um lo an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi nih cun a pathum te hin an zumh dih. An aukhuan cu a thang deuh lengmang i phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Farasi mi pawl a simi kha an dir i fakpi in an al hna i, Hi pa hi a palhnak zeihmanh kan hmu kho lo. Thlarau nih maw, vancungmi nih dik a chawnh taktak ko lai, an ti. An i alnak cu a fak tuk hringhran i ralkapbu hotu nih khan Paul cu an thleh an baoh dih sual lai ti kha a phan caah a ralkapbu hna kha mibu chungah cun vung kal u law Paul kha vung la u law ralhruang chungah khan hun luhpi u tiah a fial hna. Cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i, Na lung ṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tehte na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan 17 a hme 20 in 26 tiang. Anmah ca lawngah hin thla ka cam lo. An chimmi bia thawng hin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam. An dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Ka Pa, keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantuk hin annih zong kan chungah um ve hna seh. Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantukin pakhat an si khawh ve nakhnga sunparnak na ka pekmi kha ka pek hna. Kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Cun pakhat an sinak thawng cun vawlei nih cun keimah cu nangmah thlahmi ka si le nangmah nih annih cu keimah na ka dawt bantukin na dawt hna kha a hngalh lai. Ka Pa na ka pekmi hna hi ka umnak ah ka sin i umter i ka sunparnak vawlei ser hlan in na ka dawt ca i na ka pekmi kha hmu hna seh ti ka duh. A dingmi ka Pa, vawlei nih cun aan hngal lo, sihmanhsehlaw kei nih cun kan hngalh i hi hna nih hin na ka thlah hi an hngalh. Na ka dawtnak cu an chungah a um i kei zong an chungah ka um nakhnga nangmah kong cu annih kha ka hngalhter hna i ka hngalhter ṭhan lengmang ko hna lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal lei fimthiamnak kong he pehtlai in Ruth tuanbia cauk kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Baibal caṭial caan. Ruth tuanbia cauk cu BC 1375 le 1050 karlak ah an rak ṭialmi a si lai tiah ruahdamh a si. Cauk ṭialtu. Ruth tuanbia cauk a ṭialtu kha theih a si lo. Ruth tuanbia Baibal cu innchungkhar tuanbia pakhat a si. Naomi a vapa cu Elimelech a si i a fapa pahnih hna cu Mahlon le Khilion an si. Mahlon nupi cu Ruth a si i Khilion nupi cu Naomi a si. Caan a rauh hlanah Elimelech le a nupi cu an thi i Naomi, Ruth le Orpah hna cu nuhmei ah an tantak hna. Hlanlio ahcun nu hna cu anmah i sipuayi ṭhanchonak tangkalut rian hna kha an va hna cungah a rak i hngat. Ruth le Orpah hna cu an vale an thih hnuah an nulepa sin an rak kir ṭhan nain Naomi tu cu hlawt a rak ing. Orpah cu a nulepa sin kir ṭhan dingin bia aa chah nain Ruth tu cu vanchiami Naomi he hmunkhat in zulh in a rak um. Hi mi pahnih hna cu Naomi chuahkehnak vawlei a simi Bethlehem khua lei ah a chuaktak. Bethlehem khua an phak tikah Naomi, a sullam cu lawmh awk ngai a simi Pleasant cu amah a min kha Mara, a sullam cu rimthaw lomi bitter ah aa thlen. Ruth cu Boaz an timi pa pakhat lei ah rian a ṭuan i rian ngeitu pa i ṭha tein zohkhenhnak kha a hmuh. Zankhat ahcun Naomi nih Ruth kha Boaz inn ah kal a fial. Ruth nih Naomi kha bawmh khawhnak dingah amah kha lehthah ṭhitumh dingin Boaz kha duhdawtnak a hal. Moab miphun i nu pakhat i a min kha hi Baibal cauk i a tlangtar ah a bunh. Biaceih bawi hna caan i Palestine ram ah eidin chamhbaunak a um caah Israel mi chungkhar pakhat cu Moab ram lei ah kal in an rak um. A pa a thih hnuah a fapa pahnih nih Moab minu pahnih he an i ṭhitum i an rak thihtak hna. Naomi cu amah umnak hmun a simi Palestine ram lei ah kir ṭhan dingin bia aa chah tikah a fapa nupi Ruth nih a rak zulh. Bethlehem khua an phak tikah barli facang bantuk rawl facang lak caan a si caah Naomi a chungkhat a simi Boaz i leihmun ah a tangmi facang vui hna kha khawmh dingin Ruth nih a hal tikah a duhnak a rak zulhpiak. Boaz zong nih Naomi le Ruth kha bawmh awk bia aa chah ve i Naomi nih a ngeihmi vawlei kha a cawk i Ruth kha a ṭhit. Cu Boaz le Ruth nih an hrinmi fate cu David siangpahrang i a pu Obed kha a si. Hi cauk nih Pathian cu Ruth le Naomi pakhat le pakhat an i dawt bantukin amah a dawmi hna cungah a zohkhenh zungzal hna kha meivan a pek. Cupinah Pathian cu amah a zum lotu hna cung zongah a ṭhatnak kong kha Baibal hlun chan lio thawk tein tehte a rak dirh. Cu lawng a si rih lo. Bawipa Jesuh nih a rak phurhmi khamhnak cu Pathian a thei rih lomi ca zongah a si ve timi konglam kha hmaisuang sinak in meivan a pek. Minung hna cu Pathian cungah zumhtlakmi si ahcun Pathian zong nih minung hna cungah zumhtlak a si ve ti kha cawnnak a kan pek. Baibal i hnulei tuanbia. Ruth tuanbia ningin ram umtuning cu a daih tuk caah biaceih bawi caan he aa tlak lo. Biaceih bawi caan ah Moab miphun hna he remdaihnak an hmu rih lo. Biaceihtu a ngan pathum a hme 12 in 30. David siangpahrang caan ah Moab hna he an i rem hlei ah a nu le pa pahnih hna zong kha Moab siangpahrang kuttang ah zumhtlak zumhfek tein a rak pekchanh hna. Samuel a ngan 22 a hme pathum in pali. Ruth in a rami hrinsor Moab thi aa telmi pakhat a si caah hi bantuk in remṭhannak an lak khawh hi a si khomi a si. Ruth tuanbia ṭialtu nih hlan zulh tawnmi pupa phunglam hna he pehtlaih in careltu hna kha fianter in a hmuhsak hna. A ngan pali a hme pasarih. Cu a si caah hlan zulh tawnmi pupa phunglam hna an philh dih lio caan ah an rak ṭialmi a si kho. Biaceih bawi a ngan 25 a hme panga in pahra. Cauk a dihlak ah Ruth i dal teltumnak kha Naomi nak tam deuh in a langhter. Ruth a ngan pali a hme 17 in 22. Cu cauk a dihlak ah a sannak bik a zikhmun a simi David cu Moab minu pakhat in a ṭummi a rami a si kha biapi ah chia in a ṭial. Israel mipa hna he chungkhar a sermi, aa ṭhi-ummi Bawipa Pathian cu amah a zumtu miphun hna chungin minu hna kha khampiak dingah hi tuanbia kha a ṭialmi zong a si khawh. Hi konglam cu Nehemiah i a caan ah Jerusalem i a ummi Israel mipa he aa ṭhi-ummi Israel miphun a si lomi a dang nu hna kha an ṭhawlnak i a biapi bikmi konglam hrampi a si. Pathian a zum lomi A dang mipa hna cu miphunpi Israel mi kha ṭhitumnak a pe kho lo dingmi hna tiah ruah in an zumh caah a si. Nehemiah a ngan 13 a hme pakhat in pathum, 23 27. Baibal i a hrampi hna. Hi cazual cu Israel mipa le a dang nu hna i ṭhitumnak kha remh duhnak leikap in a ṭial caah cu a tlangpi ruahning kha a ralchanhmi Israel miphun hna karlak pehzulh in a nung ṭhan ding cu a fawi lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan tiangah Baibal cazual hna kha aa tel khawhnak cu khuaruahhar awk ngai a si. Chan he aa tlak ti lomi Israel miphun hna i zulh tawnmi pupa phunglam cungah hram a bunh caah hi bantukin caan sau a fek i a hmunh khawhnak hi a si. Mithiang Matthai thawngṭha bia chung zongah Ruth kha Jesuh Khrih i thawhkehnak in phunkhat a simi cazin ah a khumh ve. Matthai a ngan pakhat a hme panga 16. Baibal nih biapi bik in a cawnpiakmi miphun dangmi va si ko hmanh sehlaw Bawipa Pathian kha a hmaan ning tein hmaan tein zumh khawhnak a ngei ve ko i cu a zumhnak kha Bawipa Pathian nih a cohlan kha kan hmuh. Judah miphun hna i raltuknak hna ah relmi cazual Baibal cazual panga hna chungah Ruth tuanbia cu pakhat aa telmi a si i Pentecost puai ah zoh loin an chim tawn. Baibal cahlun hnulei tuanbia le sullam fianternak timi cauk chungin relmi a si. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka chim sual le ka rel sual bang Bawipa ka lehrul law ka ruahmi le ka tuahmi bang Bawipa ka lehrul law na hmaika ah na fa kei cu dir ngam ding ka si lo. Sual in pawi i hrinmi ka si fiang ten ka hngalh cang e. Hawi cu Bawipa an ṭhatnak kong an chim. Kei cu Bawipa ka ṭhatnak kong chim ding ka ngei ve lo. Sual phu hrung le ningzak in ka um tawn. Misual dawtu na sinak kong chim lawng ka hmai hngalnak. Thlarau ti thu ka tanpi law maw ka bawi nun nem aw. Nun tah tu hna hmuh lo nun thu ram ah ka kalpi law. Sual hmu lo mit cawnun ngei in vawlei aw thei loin hnache sinun in a parmi nun dawh ka ngaihter ko. Hawi cu Bawipa an ṭhatnak kong an chim. Kei cu Bawipa ka ṭhatnak kong chim ding ka ngei ve lo. Sual phu hrung le ningzak in ka um tawn. Misual dawtu na sinak kong chim law ka hmai hngalnak. thiam mifim hna bang thlarau fimnak kan hal. Ka lawng in chim tu si loin nun thawngṭha chimtu le na sunparnak langhtertu ah ka nun hmang ve hram mu. Hawi cu Bawipa an ṭhatnak kong an chim. Kei cu Bawipa ka ṭhatnak kong chim ding ka ngei ve lo. Sual phu hrung le ningzak in ka um tawn. Misual dawtu na sinak kong chim lawng ka hmai hngalnak. Noah thlahmi langak bangin kirzai rel ti loin a tlaumi nun cu ka ṭih e Bawipa ka veng hram mu. Olive thing hna te he kirmi ṭhuro nun ngei ka duh. Thlarau faphal put in thlahtu ke hram pha ka duh e. Hawi cu Bawipa an ṭhatnak kong an chim. Kei cu Bawipa ka ṭhatnak kong chim ding ka ngei ve lo. Sual phu hrung le ningzak in ka um tawn. Misual dawtu na sinak kong chim lawng ka hmai hngalnak. Misual dawtu na sinak kong chim lawng ka hmai hngalnak. Vawlei kan hninhnoter ṭhan lai timi cauk chungin pawngkam thurhnawmhnak le khuacaan aa thlennak. Pawngkam thurhnawmhnak muisam cheukhat cu nifate minung kan nunnak ah kan tonmi a si. Pawngkam thlitu a hnawmh caah a bikin mi sifak hna caah ngandamnak lei hliamnak phunphun kha kaupi in kan hmuh khawh i curuangah minung nuai tampi kum no tein a thimi kha kan hmuh hna. Tahchunhnak kan chim ahcun rawlchuannak ah siseh, ihnak khaan a lumpeknak seh hna ruangah siseh, hmanmi datsi hna in a chuakmi meikhu hna kha tampi dawpsualnak ruangah ngandamnak a derthawmter. Mi kip nih kan ton i dan fahnak kan intuarhmi pawngkam thurhhnawmhnak chim ahcun tlunkalnak ah hmanmi mawṭaw le sehzung in a chuakmi meikhu hna, cungthap vawlei ṭha tang a zutmi chemical thilri hna, a thurhnawmmi ti hna, non-chemical non hna, rungrul thahnak sii a phunphun hna an si. Sipuayi minung hna caah ṭhathnemnak a pemi ningcang fimthiamnak cheukhat kha kokek pawngkam piahtana vialte kha fianter khomi ningcang pakhat sinak in an rak langhter an rak chim cio nain ngaite ah cu hna cu harnak piahtana hna i khuaruahhar a simi pehtlaihnak kha hmuh loin harnak pakhat lohtlau dingin fiantermi ningcang cu a caancaan ah a dang harnak piahtana thar a chuaktermi lawng a taanter. Sehzung hna in an hlonhmi hlonhmi thilri hna, hmunthur hna, hmun tampi ah kan hmuhmi sivai a sitermi thilri hna, nunnak ngeimi saram paoh caah ṭihnung a sitermi thil hna kong zong behchih in ruah awk a si. Kumtin ti bantukin sehzung hna nih an hlonhmi thilri hi ton nuai tampi kha a chuahter i cu hna lakah tam deuh cu thilnung paoh caah a ṭhahnem lomi an si i sivai tampi aa tel hlei ah ral a tamtermi dat nichawn zong aa tel. Cu hna cu sehzung, rianṭuannak zung, sipuayi rianṭuannak hna, innsaknak lei rianṭuannak hna, innhlun hna ṭhehnak hna, sizung siikhan hna, electric le electric lei rianṭuannak hna in hlonhmi thilri hna an si. Kannih kan umnak vawleipi cu a roh chinchin, hmunthur pon nganpi he aa lo chinchin a si. Vawlei hmunzakip ah hlanlio i aa dawh ngaimi khuacuanhnak hmun ṭha hna cu atu ah hmunthur pannak ah an cang dih caah nutung patung pawl cu a nor tuk hna. Sehzung hna i hlonhmi thilri hna, khuapi hna le cinthlaknak lei rianṭuannak ah an hmanmi chemical thilri hna in a chuakmi sivai hna cu an tlawm pah ko nain hmun um minung hna an takpum cheuchum hna ah a phak tawn. Atu le atu ti bantukin minung ngandamnak kha thlop khawh a si lomi sining phak tiangin hlankan khamhnak timhtuahnak hna kha ṭuanvo ngeitu hna nih tuahnak an ngei bak lo tiah kan theih. Hi harnak piahtana hna cu hlonhnak tuahtawn ningkel he pehtlaihnak a ngei i cucu hnon a ingmi minung donh hna kha tampi a khawnden hna i hmanmi thilri hna kha rianrang tein hmunthur pon sinak ah a thlenter. Tahchunhnak ah pakhat ka langhter ahcun kannih kan chuah thlumi cahnah hna kha seh chungah khumh ṭhan in merter ṭhannak in hman khawhmi cahnah hmuh ṭhan khawh a si nain fawi tein kan hlonh ko hna. Kokek vawlei ah hin biology nunnak ngei hna i aa thleng lengmangmi nun i hernak phung cu kan i zohchunh tlak a si nain nihin ahcun an cohlang duh lo. Thingkung, ramkung hna cu ram ei saram hna caah an ei awk rawl a si i cu saram hna cu sahrang hna i an rawl an si ve. Cu sahrang hna nih an hlonhmi thurhnawm an ek hna cu non an si hoi i cu non hna cu cithar peh thingkung le thlaici thar hna kha an keuhter hna. Sihmanhsehlaw kannih sehzung ningcang hna ah thil thar chuahnak a dotdot a dih i hman awk thilri hna sinak in kan hman hnuah hlonhmi thilri hna le a hleivuang thilri hna kha hman ṭhan khawhnak an ngei lo. Kannih cu tulio mi hna le hmailei cipeh mithar hna an pahnih in an hman khawhnak ding caah vawlei chungchuak thilri hna kha pehzulh in zohkhenh kilven khawhnak caah hman ṭhan khawhmi i hernak ningcang kha hman dingin kan ti kho rih lo. Culengah voikhat te lawng hmanmi vawlei chungchuak thilri hna hmannak kha a si khawh chungin rikhiah, semrel in tuaktan in hman hnuah ṭhawnnak a ngeihnak le a santlaihnak hna kha hmual ngei tein hman hnuah a tititer in hman ṭhan khawhmi thil thar, plastic ti bantuk hlonhmi thilri hna kha hermi thilri chuahternak ningcang kha hman dingin i zuamnak kha tampi kan hmu kho rih lo. Hi kong he pehtlai in thukpi khuaruahharnak cu vawleicung hmunzakip khawnden a fahtermi hlonhnak tuahtawn kel kha a ralchanh i remh duhnak i tuahmi thil a simi ningcang phunkhat a si. Asinain hi a dal he pehtlai in tahnak pakhat tiang lawng ṭhancho in an ṭuan kha cohlan cio awk a si. Dawtu Bawi thangṭhat dah ti lo cun hi lei ah thangṭhat ding kan ngei lo. Thangṭhat tlak le conglawmh tlak Bawi cu Messiah kan Pathian lawng a si. Fapa ngei chunte hmanh ui loin pe siangtu Bawi lakah cungnung cem hor in cawi sang u si. Sak loin chuan tlak cu thihnak zong nih a tei lo van Bawi fahniang Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchiami caah hnemtu Bawipa Hodi ṭha aw misai holy dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi Jesuh. Hringtu nu le papi le pu hna ni bang in e chun hnu nan si cang. Thangṭhatnak caan sau nan ngei ti lo. Taksa le thlarau diriam in e dawtu Bawi cu thangṭhat ve ko mu. Thangṭhat hi nun khuasaunak a si. Vanlai mupi bangin e thazaang thar la u. Tung. Thingkung bang uai loin e hninghno zungzal law. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si, dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchiami caah hnemtu Bawipa, aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi e Jesuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.